28 Temmuz erken seçimi için geri sayım başladı. Ulusal Birlik Partisi aday başvurularının gerçekleşmesinin ardından bugün de düzenlediği basın toplantısıyla adaylarını tek tek basına tanıttı. Aday tanıtımı sırasında konuşan parti Genel Sekreteri Necdet Duman, partinin birlik ve beraberlik içerisinde olmasının önemine vurgu yaptı. Çok dikkat etmemiz lazım, toplu halde hareket etmemiz lazım ama dediğim gibi tabii ki münferiden de herkes kendi çalışmasını yapacak. Ama görüntü bakımından ve birlik ve beraberliğimizi dışa karşı bir yumruk gibi olduğumuzu da hep beraber göstermemiz gerekir inancındayım. Numan'ın konuşmasının ardından aday tanıtımları gerçekleşti. Lefkoşa İrsen Küçük. Evet. 6 numara Doktor Şerife Ünver. 7 numara Ersin Tatar. 13 numara Sadık Gardiyan. Aday tanıtımlarının ardından konuşan parti Genel Başkanı İrsen Küçük, 28 Temmuz'un hem parti için hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için bir milat olacağını söyledi. 28 Temmuz hem partimiz hem de ülkemiz için bir milat olacaktır. 28 Temmuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ekonomik gelişmesinde kader günü olacaktır. Bunun müjdesini şimdiden veriyorum çünkü gözlerinizden bunu görebiliyorum. Küçük 8 Ulusal Birlik Partili milletvekillerinin kendi partileri için güvensizlik önergesi verdiklerini hatırlatarak sözlerine şöyle devam etti. Hepimizin malumu siyaset tarihimizde eşi görülmemiş aktörlerinin bazılarının makam ve koltuk hırsı içinde, bazılarının intikam peşinde olduğu, bazılarının da benden sonrası tufan olsun diyenlerin yer aldığı bir siyasi oyuna tanıklık etmekteyiz hep beraber. Seçimlere bir yıl kala Ulusal Partisi hükümeti iktidardan düşüren, Ulusal Partisi'ne güven veren halkın iradesi değil, Ulusal Partisi'ne, UPP'lilere, UPP'ye oy verenlerin iradesine ihanet eden eski 8 Ulusal Partili milletvekilidir. Ulusal Partisi hükümetini düşüren, partideki demokratik kuralların işlemesini hazmedemeyip, bakanlık, genel sekreterlik ve makam talep edenlerin hırsları, ihtirasları ve koltuk sevdalarıdır. Ulusal Birlik Partisi Başkanı, lideri sevdası ile yola çıkan ancak seçimi kaybedince Demokrat Parti Başkanı, Denktaş'ın başkanlığı altında Demokrat Parti tabelası altına sığınanlar, ulusal gücü değil, siyasi bir zafiyeti ve utancı temsil etmektedirler. Genel Başkan hiçbir girişimin Ulusal Birlik Partisi'ni yıpratmayacağını da sözlerine ekledi. Hiçbir siyasi ahlak ile bağdaşmayan bu eylem, siyasete, demokrasiye vurulan kara bir lekedir. Halkın iradesine vurulan bir darbedir. Halkımız bu eylemin sahiplerine hak ettikleri cevabı 28 Temmuz'da verecektir. Hiçbir girişim, hiçbir eylem ihanet boyutuna varsa bile kaya gibi duran ve her geçen gün daha büyüyen Ulusal Partisi'ni yıpratamaz kardeşlerim. Çünkü Ulusal Partisi Kıbrıs Türk halkıdır. Çünkü Ulusal Birlik Partisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Çünkü Ulusal Partisi geleceğimizin teminatıdır. Ulusal Birlik Partisi'nin Kuzey Kıbrıs için hayatı önem taşıdığı belirten İrsen Küçük, 2004'lerin 2009'ların bu ülkede bir kez daha yaşatılmayacağına vurgu yaptı. Bu bilinçle çok ama çok çalışmalıyız. Hiç hata yapmamalıyız. Unutmamalıyız ki bu yolda kendimiz için değil, geleceğimiz için sorumluluk taşıyoruz. Ulusal Birlik Partisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için hayati önem taşımaktadır. Bu önem 2009 öncesi partimize ve halkımıza yaşatılanlarla çok daha fazla anlam kazanmıştır. Bu dönem hatırlanacak Ulusal Partisi ve onun tüm makamlarında görev alanlar sorumluluklarını çok daha iyi kavramaktadır. İnancım odur ki 2004'ler, 2009'lar bu ülkede bir kez daha yaşatılmayacaktır. Bunu arzulayanlar, o döneme destek verenler, hatta gözü kararanlar, Ulusal Partisi çok iyi bilenler sevinmesinler. Halkımız her şeyi bilmekte, her şeyi görmekte, çirkin oyunlara gerekli cevabı
sandıkta verecektir.